amang buru nami Raja Sinaga atarwa diulat ta balong betul amang buru. Gabi majalah horas itulang nami Raja Syaturi. Somo ditiki dina rohami tu tani Rajai dina batu hata pematu tu tikina dina lambo buhata ma diulat ta ditikion. Jadi buhatulah Raja nami. Oh, nauli manggo soni amang buru. Jadi kurasa durakso masyarakat kita mengasih panganon mbak dirasa mah nama batangnya masih panganon ada raso ya dong dope nenek si ulonot ta Sononnya Raja nami buhamolo jolo summa jolonya buruni Raja itu anak nami asal jolo di gama jolo di jolo nami nenek paromen nami sonimnya Raja nami nauli mah amang buru pengantin masa masuk jadi si Yanti di sini Semua pengantin ini Jun. Ini aja dah. Sebentar bunga kan? Serapat berikan dong baru. Ada permuratan jalan taula. Yang disimati majukan kamar. Serapat wah ini menurut amang buru merpati yang di dokter amang buru tolong alhamdulillah masih tinggal marah jolo tidak berjuga kalau sebenarnya berpuasa andon terbongkar cuma memang itu nami tinggal matutup terus marwata mulungan songoni partudingna tolong jadi matutur Raja nami jadi songoni mak perjualan mai dok aku di orang naminya tulang asal jolo tukar bunga mana sida bukan songoni anu di tubuh kami memang permen nanang permen jadi dihamu kameramen asa atur kamu mah diaturkan prosesi untuk tukar bunganya Ya. jadi gampang Berena Amilo kan hidup nah ono Untuk menyampai jalan ini asal itu dan dua-dua nabi karena permainlah sama siapa kita soalnya
namin. Nauli mo naman puro. Jadi dia mau soal ini kamu Pemakaian di situ jatuh benar-benar kan ditarik. Jadi soni mah panggilan nami raja nami. Jadi anak-anaknya rumah pertikian serawat mai tak. Inalaman masyarakat pagi dah, anak patong mah mau kata. Jadi nang soni mah itu dia muna hula-hula nami. Sa luhub na nang soni dia muna dengan sautan nami mataraja dok na Surabaya. Ada orang sama si pangano kita niyan asa jumula mah mertamiak kita. Nah, kami mga subutong kami mga bertamiang. Jadi asa martamiang mahita. Di bata Jehovah na husog bahami bagasan luar na akong Tuhan Yesus Kristus. Di manubot ni Ariot Tuhan. Sudo kami marpungu na marbula-hula goro nang soni Tuhan nanaing hula-hula nami rajay markasiat turi. Ima Tuhan di namumuhay kami di ulaw nami Tuhan. Takas di botoho Tuhan sa tokinay. Kurat nami Tuhan mangudurhon. Anak mudo burung yang diami nalaw tu joromi. Majalo ka masu-masu perbugason marhitin ako somi. Adorang Tuhan so diulah kami in. Nang mga bugo kami Tuhan marhiti si pangalo do sinumon na pinaradi niya simi. Adorang Tuhan so pangak kami in. Sumula mo Tuhan apeho tangamu debediye asa gabi gugo Tuhan. Di pamatang nami adong pakyaw nami mangula si ulaw nami nang sang nami pasanggar ni. Dalabang ido kami Tuhan. Disude Tuhan ulaw nami sa dariyon pinapatahon nami. Asa homa Tuhan matongtong itong katongan nami miyag itong katongan nami. Asa markami sonak kami Tuhan. Sudi kami sa lubog na. Di na maghula-hula guro ng sonak yakong dengan nami. Yang kedua sa Tuhan pangalasan namin mangido kami tuho sa isa may asa ng terabat Tuhan akapasok-pasok nalaw si pasangal ko unibiham wala ating matiho. Amen. Jadi sa unima nang dihamuna amang baro namin ang baro namin ha. Prasmana do manang kusod na orang do. Kusod dilayani do. Jadi dilayani do kita tulang. Isong mata paima. Wah hudul may tatulang. Jong may tatulang, dang pala kamuay. Grabe madalo oras ko lang. Jong may nasari ba? Pagjual na akatulangon. Rajay markasya turi. Si Patung di mana na? Ito paling kasama kagoro namin. Apa kagurian? Tas mo yang di atas di bawah kan? Langsung di atas sebabnya. Ima, ito rin magjajar mahamu. Ito sigo-sigo. Akan ang baro namin. Suma berjulus. Para jauh. Para kamu udah katulang akan di luar do peda? Oh, lo. Kalau katulang tanay di luar. Bulan-bulan namin. Aman ke pelakon aman ke pertama. Sama baik, kok masuk. Dengan malam tamu bapak ni ba. Bisa masuk. Yo, tidak aman. Isi sup buat Kamera, sakit ya. kalau boleh agak maju lah sedikit biar bisa dulu makan yang itu. Maju ya, maju. Tidak. Minum nggak sama?
Oh, kurang naik dong, Be. Kurang naik dong, Be. Oh, dong. Ini kan buat buat. Asa tabuhay ulotan, lusruhat tayo semai tanaraw mabetang yan. Ay sa tugareng so kudaula muna parudul nami dua dia mo parudul nami. Daula sakala. Gusto mo, atot pangiduhan mo, makasubutan sinaga, ito Dabi majalah oras. Alam sudah muna tutu hula-hula nami raja berkasagala. Mangido kami, asabay kamu matami ang burha-burha tu gereja. Jadi siya sagala ba? Dabi matutu hula-hula nami. Naudi ba? Ano sa burhat kita tapasari maruhat tamatang yang malita. Mahuli atin ho puji-puji ang malipasahat rohana mito ho alin Jehovah di pasana. Ibata ama anak dohot so di pagkaliya. Masa dak kasih tutudo di pakilala rohana molong mudawat asin roham. Atau mengaramo ti madrongani hami. Keluarga besar Sinaga, keluarga besar Sarturi, Musbi, mahami takin na Tuhan, kalau buang di bawah atau takas mahal minai mahal nabi di bawah sadarion. Inarap kami mangundur kami anak kodok di bawah. Inalah majala paso perbuka sepasir peong marhiti langsung di bawah. Oh, madiamang na paglusun. Maramuti kami sa buka. Sabuhi markadat tinggal melalui ibadah sasol ribu-ribuan fungsi karena baca pasal yang pernah di satu orang bugani laos ibutan nami do tiap tahun nada itu bihami ada emang nasa udut doi katam dan jalani pas masa semangat menjadi di bagas sekolah jadi dia akan fokus yang nami akal laos dari sangat mahal dengan bermulia mahal yang marlas nero atau siya nama muka saat menembui rupa sahat kami waktu kami madi homo madi ham asabiat dan memilihan melihat mali amang siya diseret nero rupa sahat kami matang yang hite Yesus Kristus Tuhan kasih nirohan itu kata Yesus Kristus orang nirohan di bata ama dohot pasaoran itu di perbadiama nama Tuhan kita sama terus sambil amin horas mari kita diatur mah abu diatur teknis Today
Rasma dihi tasalhudna. Naing patupautama acara pamasamasun anak dot boru hurian itu hata Mayer Liston Sinaga dohot tuti Haryanti boru siaturi martangiang mahita di bagasan rohata pasaton ulauton tu bagasan asi dot holong ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Amen. Mari di mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia. Ariodo hasasaut ni tikting ni huriata, ari nang binuhul di pamas-mason ni anak dok boru ni huria, Mayer Liston Sinaga, dohot tuti Haryanti boru sianturi. Ariodo dari jadi di Jahoba, Ariodo cara aras di roha mahita. Moloso Jahoba pauliho bagas, loja sabing doka nama madei. Moloso Jahoba marhal hutai,
dang marniula hadudungoni parhal. Idama palani Jehovah sabing do anak. Si leo-leho do parbue ni bortian. Jaladame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banuagi jang hodo na mangatur hon pardongan sari peoni. Dida hodo dongan namion na marsakap neng marbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasum. Atong saya tatak manasida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jalaramoti manasida marhite-hite pakaholongim. Rajai manasida marhite-hite tod di perbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasa dame pardongan sari peon nasidei. Tangihon matang yang namion. Alaniasi dot holong ni roham. Dul mahita, mari di mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhut na. Urian itu hata. Terlemobi tu hamuna dua. Mayer Liston Sinaga dohot tuti Haryanti boru siaturi hatani debata nagabe ojahan parsare pemuna dina laho jalomuna pasu-pasu siat tuhata wenetami sian Efesus bidu 5 ayat 20 sada. Songonoma tarsurat disi ta parwahobema cara khusus samuna 2. Masiuluan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Masiuluan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Dalam bahasa Indonesia, dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Kemudian itu hatta molo taparwahod do di ngoluni hajol monon. Kita perhatikan dalam kehidupan umat manusia, ada satu kebiasaan di dalam diri manusia itu, di mana ia tidak mau atau takut
untuk memulai sesuatu. Apalagi kalau yang mau dia lakukan untuk dimulai ini sesuatu yang dia anggap rendah. Adong do bakko dihita jolma mabiar laho mangulahon sesuatu. Apalagi molo naneng ulahonon naon dianggap halak hiratoru. Jala ala adong harga diri. Ima sada pangabatina ubalga dihita jolma laho mengulang sesuatu, apalagi kalau sesuatu itu dianggap rendah di mata umum. Alai yang go dihalak Kristen tidak demikian. Dihalak na Porsea tidak demikian. Sekalipun itu mungkin sesuatu pekerjaan yang rendah, tapi kalau dia lihat itu berguna, kalau dia lihat itu juga bagian dari perintah Tuhan, maka dia harus lakukan. Jala itu sada hasurungan ni halak na Porsea si Tuhan Yesus Kristus. Itulah juga salah satu bentuk pengajaran Yesus yang luar biasa, yang berbeda dengan pengajaran para guru-guru bijak pada zaman Yesus hidup. Di TKI terbarita do pangajarion nasongonon rumangna. Kalau engkau tidak menginginkan orang lain perbuat kepadamu, jangan perbuat demikian. Moloso di holomoko di bayan halak songoni itu ho unang bahen songoni ninna. Alai roh Yesus mandok dang songoni. Ahana pinangidom bayanon ni halak tu ho bahen. Tabereng perubahan ni. Kalau guru-guru bijak pada zaman itu menekankan orang yang menjadi ukuran terhadap diri kita, tetapi Kristus merubahnya. Mengatakan, kamu yang harus menjadi teladan bagi orang lain. Molo aka guru-guru Nabi suhatiai, aha naso di Allah mohoko dibayan halak tuh unang bayan. Ale Yesus mado aha na di Allah mohoko dibayan halak tuh bayan. Tapi yang dunia perubahan penekanan pengajaran ini emang. Kalau guru-guru bijak menggantungkan diri orang itu terhadap orang lain menjadi orientasinya, tapi Kristus mengajak para pengikutnya supaya dia menjadi tiruan, teladan bagi orang. Apa yang kamu inginkan dilakukan orang kepadamu, lakukan. Tadinya mungkin kita tergantung kepada orang lain, sekarang Tuhan mau menghantar kita, kau yang harus menjadi pemimpin, teladan, penggantung orang lain itu. Sekalipun itu sesuatu yang rendah, tapi kalau itu berguna, itu bermanfaat, itu perintah, maka kamu harus lakukan. Itu perjolo amang mayer liston sinaga dohot ho inang tuti harianti baru siaturi naing dohonan diturpukon tuho aledang hola tuho tahe tuhi tasude asa boy maniak kita gabe tiruan tuhu maliang marhite na parjolo hita mangulahon akka nadinggan. Muladong bakon di jolma na tergantung gimana tu halak, mari kita tidak demikian.
Dan kenyataannya ketika orang Batak itu atau ketika seseorang itu menjadi pendahulu, maka hidupnya akan menjadi pemimpin. Hidupnya akan menjadi contoh. Dia mungkin pada awalnya bisa gagal, tapi ketika itu terus-terus dilakukan, dia akan berhasil. Karena memang tidak semua sesuatu yang baru itu, sesuatu yang di awal itu bisa langsung sukses dilakukan. Tapi ketika kita memiliki prinsip, saya harus nomor satu, saya harus selalu di depan, saya harus berusaha, maka pada akhirnya dia akan berhasil. Ima sada naing sesonon nami tu hamuna dua. Unang be tergantung tu na tua-tua hamu. Unang be tergantung tu haha anggi hamu. Alai tergantung tu hamu ma ala nunga di boto hamu dina naing marumah tangga hamu akan adinggan dohok nasodenggan. Dohot nunga di boto hamu marhite hatani di bata na pinas sejarah muna dohok parbinotoan na di guru kamu tiop pamu gabe pegangan lahom mangulahon sesuatu nading kane jala ikon marsiadu lahom mangulahoni. Kemudian itu hatta konsep orang Kristen dalam bertindak dalam hal apapun adalah takut akan Kristus. Itulah juga yang mau diingatkan nats ini kepada kita. Cara khusus tuho mayer, do tuho itu tuti. Asa nasa pabahenamu terlalu binakin na perjolo mangulahon nadenggan sekalipun itu rendah, ya. Tapi kau tahu itu berguna, kau tahu itu berkenan di hadapan Tuhan. Landaskanlah itu dengan motivasi takut akan Tuhan. Itu tadi firman Tuhan. Alas pernikahan kalian hari ini. Masyuluan mahamu, sian biar nirohamuna midah Kristus. Rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Ada konsep dalam diri kita bertindak, berkata, takut akan Kristus. Kalimaton di Padan Narobi, di buku Poda Sada ayat pitui di dok songonon. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Ya. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Jadi ketika kita melakukan segala sesuatu berangkat dari konsep takut akan Tuhan, borhat sian pangatusion di pikirata sian roha na adong di bagasan dirita, di bagasan biar mida Jehovah, itu adalah suatu tindakan yang benar. Suatu tindakan yang baik dan suatu tindakan yang tepat. Dan semua pekerjaan yang dilakukan beralaskan yang benar, yang baik dan yang tepat, itu akan membawa keselamatan bagi kita, kebahagiaan bagi yang melakukan. Jadi ahamana pinangido di son, na di ikon ulahomona di bagasan biar mida Jehovah ima masioluan. Ima masioluan. Terjemahan bahasa Batakna masioluan. Terjemahan bahasa Indonesianya rendahkanlah dirimu. Dan ini diingatkan nak sini untuk marsiadu hitalau mangulahon. Jadi jangan karena kamu laki-laki merasa memiliki kelebihan dari perempuan, mengatakan ini harus dialah dulu melakukan. Jangan. Atau karena kamu perempuan selalu merasa di bawah, lalu kira terpaksa mangulahoni parjulo, itu juga jangan. Jadi jangan lakukan sesuatu kalau itu terpaksa.
Ya. Lalu jangan lakukan sesuatu kalau itu menjadi sikap kesombongan bagimu. Jangan. Ini yang mau diingatkan nak sini. Jala tuhita sude. Unang ulo kamu amang sesuatu molo naing patudu hono mudo di sesuatu gicang ni rohamu. Jala unang ulo hamu sesuatu molo borhak dohisian keterpaksaan. Alana marah duyan non dihamu. Itu menjadi bom waktu nanti bagi kamu dan itu tidak sehat. Tapi lakukanlah segala sesuatu dengan kesadaran takut akan Tuhan. Dan saya ajak, saya ingatkan nanti Mayer dan Tuti juga dalam gerak kehidupan rumah tangganya itu harus dengan kesadaran dan konsep takut akan Tuhan itu ya Mang ya. Undang ala pariban di Bapak Kudon. Alana pariban ni ala apu prima do berusia turi. Molo paribanmu dang berusia turi. Pariban di Bapak ale boy gabe turun. Ido holong ni rohani Bapak muatongkan ikon parmai kuadong berusia turi. Nah sudah ibana mungkin songoni kan. Undang ala songoni. Gabe ira terangkat to menang merasa tinggi jangan. Tapi lakukanlah segala sesuatu di dalam kesadaran, takut akan Tuhan. Dan ketika kita melakukan segala sesuatu dengan konsep ini, itu adalah suatu tindakan yang benar, jangan ragu untuk melakukannya, itu adalah suatu tindakan yang tepat, dan itu suatu tindakan yang baik, maka hasilnya pasti akan membawa keselamatan dan kebahagiaan bagimu. Dalah ido nanang sunggulan itu pukon tuhi tasaluhna tarlumba bitu anak dot boru hurian itu hatai masyolowan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Berani itu hata taboto do di budayata ulau sisongonon di dok don ulaon marhasohotan manasida. Sian hata dasar sohot. Sohotope adong 2 hataon. Hata so dohot hata hot. Namalo do oputana jolo patomutomu paddohanon. Di bagasan hataon si paddo maksud sifat keinginan ya. Di dalam kalimat itu terkandung harapan, terkandung peringatan di dalamnya. Ima dikata sohot. Asa halak na marhasohotan dang holan na sida sajo hitatong nang tadok nang marhasohotak kita. Tapatari daw ma pangalaho parjolo. So ita diha tua-tuaon. So sedang, so hita di ulaun haposoon. Jala hot hita di hadirion hatua-tuaon. Jadi sekarang kalian di fase untuk mampu memperhatikan itu dan menerapkan itu. Tujuanon si Mayer doh si Tuti so mahamu di pola pikir, di pola tindak haposoon. Jangan lagi berpikir diri sendiri. Jangan lagi berpikir egonya aku. Tetapi itu sudah harus ditinggalkan. Karena kalian sudah melewati itu. Alai masuk mahamu tu wilayah hot. Hot mahamu di hatua-tuaon. Ala dihitalak batak. Poso pe ibana marhasohoton. Nunga rajuman na dewasa na sida. Nunga boy jalon pikiran nion. Alai marumur pe ibana 50, molo so marhasohotan anaposo dope. Ni rajuman dihitalak batak. Aposo dope. Jadi kopatari domu ma tujulanon dinanong marhasohotok kamu Mayer doho tuti. So mahamu nuang tinggal homma pangalaw haposoni ima
nah ego, keinginan yang membara, ya. Lalu masuk ke wilayah hahoton, kedewasaan, semua serba dipertimbangkan dan melibatkan dirinya yang lain. Dirinya yang lain kalau si Mayer adalah Tuti. Dirinya yang lain si Tuti adalah Mayer karena kalian akan menjadi satu. Ima parjolo ikon adong tekad di hamuna dua ya. So sian ngolu haposon hot di ngolu hatua-tuaon. Jala boy maraju manuaing marhite nah hadir keluarga besar Sinaga dohot keluarga besar Siaturi pataruo kamu ala naung tikina hamunaing merumah tangga. Aladong duhita budaya molo magodang anak pangulihonoton, molo magodang boru pamulihonoton, pahutahonoton. Alai arti magodangi dang sebatas physically, ya, dang sebatas naung dewasa ibana secara jasmani biologis bukan. Tetapi itu sudah kita perluas dalam artian sudah cukup umurnya, dalam artian sudah matang pemikirannya, dalam artian sudah memiliki tanggung jawab sosial, dan sudah memiliki kemampuan ekonomi. Dan hal itu sekarang sudah kalian miliki. Artinya aspek-aspek untuk membangun rumah tangga itu sudah kalian miliki. Tapi itu bukan dasar yang abadi. Dasar yang abadi adalah holong na di suaton debata tubuh di bagasak kamu. Jadi molo di bagasan warna holong do kedewasaan munanakin gabe berkat mai di parngulum munah. Tapi kalau aspek yang saya katakan tadi memenuhi bangunan-bangunan untuk kehidupan berumah tangga itu di luar kasih, itu tidak memiliki kasih, maka itu menjadi bahaya dalam bangunan rumah tangga kalian. Itu menjadi bahaya. Jala orang tua na di sonope, keluarga di sonope, pengotonido asa unang holani di pangasau kamu. Atipe itu perlu alai suat tamu ma di bagasan aspek-aspek nahodok nakini adong holong. Namangihut ikon rajuman tado terlumubi hamuna dua ikon rajuman munado na marha sohotonon yang berumah tangga ini adalah satu bentuk melakukan perintah Tuhan. Ala paritani Tuhan deh, dang jadi pujung jolmai. Tidak baik manusia itu seorang diri. Maka saya memberikan seorang pendamping. Lema di mana sada pangurupi. Ahala patanio namang. Paduhan di bata di ojahan parsari peoni. Dang jadi bawai pujung. Ubema di mana sada pangurupi. Itu mau mempertegas kita, mengingatkan kita bahwa kehidupan rumah tangga Kristen harus utuh dan satu. Jadi ini dasar kita tidak boleh berpoligami, ya, tidak boleh berpoligami. Begitu juga sebaliknya tidak boleh berpoliandri. Lalu karena ini juga perintah Tuhan yang diberikan kepada kita untuk meningkatkan dan jadi sada bawai pujung tidak baik. Ini juga artian menaikkan derajat hidup kita. Menaikkan kualitas diri kita. Ini sudah saya ajarkan bagi kalian ya. Jadi ini menjadi tolok ukur ya. Apakah kalian berjalan on the track di ojahan perumah tanggaon na di holomoni Kristus. Kalau itu tidak terjadi pasti ada yang salah ketika kalian melangkah, membangun dasar kehidupan rumah tangga itu. Dan itu menjadi cek ya, alarm. Itu menjadi alarm bagi kalian untuk kalian perbaiki bahwa ada yang salah ya.
Kalau nanti kehidupan kalian tidak lebih baik dari sekarang, itu haram, ada yang salah. Lalu ketika kalian yakini ini adalah perintah Tuhan, maka posmarohamuna. Tuhan yang memberikan perintah kepada kita untuk kita laksanakan, Dia akan menyertai kita. Bukan hanya menyertai, Dia juga akan menyediakan apa yang perlu bagi kita. Jadi unang ganggu roham. Nakin sahalak mudo nuaing gabe dua atik pe gabe sahalak. Alai pergogon di Tuhani do ala prinsip kamu nama rumah tanggon dipamasuk kamu melaksanakan kehendak Tuhan. Jadi Dia yang memberikan perintah itu akan menyertai kalian. Dan akan menyediakan apa yang perlu bagi kalian. Asalkan kalian hidup dalam rambu-rambu, aturan-aturan yang ditetapkannya. Memang di dalam konseling pranikah kita, kalian baru, ya istilah kerennya, berpacaran lebih kurang 1 tahun, tapi sudah berkenalan lebih dari 6 tahun. Ini hebat ini. Selama 5 tahun dah ngadong roha. Tapi di tahun pauno pun, bah, odo mungkin edok naik, di hitalak batai, hende alak bataki tupa jonok doi di labuki dia nueng rokapin tokan tupa jonok doi di labuki. Itu rupanya satu yang terjadi bagi mereka ini. Sudah saling mengenal 6 tahun yang lalu mulai bersemi di tahun yang lalu dan berlanjut. Dan itu artinya apa? Ada hal-hal yang positif ya, yang tanpa kalian sadari terbangun di antara kalian. Dan kemudian itu saling tarik menarik, ya, dan kalian perhatikan dan akhirnya kalian persatukan. Jadi sudah ada istilahnya chemistry-nya, ya. Saya lihat chemistry-nya, ya ada hubungan para margaon dari Bapak, lalu sudah ada persekutuan itu, lalu kalian perhatikan itu. Jadi ini chemistry-nya, dan chemistry ini ya memang harus dipupuk, dipelihara, ya, dan ini akan membawa kebahagiaan bagi kalian kalau kalian perhatikan. Bereng ma, sudah hitan edition di bakasan las neroha power hatok kamu. Laos baik kamu mega besada masukan keinginan mereka, ya, tambah masukan nasian hatani di bata gabe bohal di pardalanan ni parsare pemuna. Mula di paratate kamui tarpasu-pasu ma parumah tangga muna. Amin, martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan di pasak rohanami tuho ala di pakulingi ho hami marhite hatam. Secara khusus anak dot boruni huriam. Naung di pasadaho marpada nasida lau manjalo pasu-pasu pasare peyosyoko. Pos rohanami hodo Tuhan na padomu hon nasida. Las hodo musena ho persihami mangrupi mandongani jala mamasu-masu nasida. Atong hatam nama sarimar nagabe ojahan lohotom mai turoha pikiran nang tu parangulon nasida. Jala lehot to dimi mangrupi nasida asa boy nasida makangulon hatam. Manangihon lomo ni roham si ulahonon nasida di padalanan pasare pon nasida. Asa gaberi pe si puji si pasangapo nasida Tuhan. Gaberi pe si halasonoton di tonga-tonga ni keluarga besar. Sinaga dohot siaturi nang songoni di tonga-tonga ni humaliang terlumobi di tonga-tonga ni punguan ni akana porsea. Di nama dala penon Tuhan ujuk las niroha na mardomu tu habatakon nami homana jongjong homana makaliangi jala patupon nami mai gabe pelian na khusus pasanga poko jala patupa las niroha di hami dongani ulaon nami o Tuhan sian bonana saat tu ujungna jala leon hai pasod di hami la mangulaon ulaonon terlemobi tu naposom situa emeritus sinaga amanami
opu primadoli. Asi maroham Tuhan. Merte Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapi gima kor sian pungan ina. Puji matuhata, marede mahita, dina marede non Roma 7 panguli do orwan.
Hamu aliaka na pinarhamaul di debata di tahir hamuno do nuaing naing marbagas. Aledang tamah halak Kristen marbagas songon sipele begu. Atong tangyo kamuma jolo hatan di debata taringot turuhut ni pardongan saripon ni halak Kristen. Akup ni didok Tuhan Yesus. Atong na pinadomo ni debata dang jadi sirangon di jolma. Songonondo didok debata tu bawai. Dungi songonon didok hatan di debata tuaka boru-boru. Atong songon akan nama parangun hatan di debata mahamu. Sumolukon para sinerwahon do habasaon do hasere peniroha mahamu. Masih paune-unean mahamu dohot masih asia-asian. Saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangiceoni do masih kamu. Alagi jang ni salut nai masih holongan mahamu. Aido rahut ruhut ni nasundenggan. Dungi dami nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna. Atong nunga di bagi hamu hatan di debata taringot turuhut ni pardongan saripeoni. Namanukun maaw nuaing jumolo diho ale pangoli Mayer Liston Sinaga. Olo doho makojongjokon di jolon di debata na uboto saluhut. Doho di jolon yaka dongan na pungu di son na dipangido rohamdo si Tuti Haryanti Borussia Turion na diri menggabe dongan saripem. Olo doho makoholong ibana siya nasa roham. Dohok mangulahon siyan nasa gugum. Uhud mat parangin na badia rap dohot tibana. Nolo dohok mangaju-aju. Dohot hagaleonna. Tung surah humurang parangina. Jalan nasotupa paulohommu manang tadi konomu ibana payima disirang hamatia kamu sukut. Molonong sadar roham mangoloi salhut nai dokma alusmu. Naolo doau mangoloi salhut nai nahu padaton di jolon di debata dohot huriana. Namanukun maaw dohot diho aleinang Tuti Haryanti Borussia Turi naninirik ni si Mayer Liston Sinaga on bahendongan na saripe. Naolo doho makajongjokon di jolon di debata na boto saluhut. Dohot di jolon di dongan na pungu di son. Na dipangido rohamdo si Mayer Liston Sinagon gabi sinodukmu. Olo doho makaholong ibana siya nasa roham dohot mat pangalahon nature. Maradapon ibana. Dohot mat parangin na badia pa buhala Kriste ko. Jalan nasutu pa makilolok ko manang tadi konomu ibana pa imadisirang hamatea kamu sukut. Molo nang sadar roham mangoloi salut nai dokma alusmu. Na olo doa mangoloi salut nai. Na hudapatonon di jolo ni debata dohot huriana. Dan itu hatta dunga taida nasida mangalusi pada nasida tu debata
pada nasida sama nasida nang tuhita. Noaing tasaksio maju musim nasida tukar titin patuduhon nang sada bulat holong di rohana sida na dua. Tanda cinta dan kasihku kepadamu. Atong masih liong tangan siamun mahamu pabahot di pada muna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu disodakon Tuhan de batama buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu didopakon Tuhan de batama buhina Tuhamu jala di pasarhon ma damena Tuhamu na dua. Amin. Balik kanan, pegang. Pelan-pelan. Nuaing pinasaan ma partikian tu parhaladun huria lau pasahaton cendramata merumakon bibel dohod akte surat nikon. Roma tujolo sude amanami parhalado. Son mahita salut na amang dongan parhalado. Jadi mula tema di partikian na nilehon nito hata marhite na posona amang padita resota di bagasan tikyon. Diho ale ito ku ito mayer salilingon na hutada ketua na poso bulung doho. Jala godang do aka kegiatan ni huria na ni hutonomo bahkan sampai ke distrik. Jadi noaing ngaso hot behot tutu ngaso sian haposoon hot di hatuaon. Jadi hot manang diedak kudisoon hata ni debatado hubay kami gabedasor di rumah tangga muna. Songon naking hata ni tuhata paborhato kamu diulaon pamaso-maso munon. Tibu matutu na disakapi ni roha di keluarga dililiti adorna ini na eda nami dison tibu ma mangabing aka danak nang songon ya kaburu. Jadi sian huriat taholano donabui gabe kenang-kenangan laus gabe dasor ni rumah tangga muna tujuluan nyarion unang disipan da itu deda dipakai dan dijaha. Molo dipakai molo tadaun dijaha berarti dang baru terus. Jadi ale unang gabe ilalai hamu asa songon unang baru inamu dijahado jala dihanguluhon omma hulia kami tu hamuna ate doho sang songoni nang akte nikamuna mau liate Maju iya sedikit. los tajalang maama
Tau duti mamusia acara ta, mari demahita, uhut tapasahan peliata. Tapasama peliato tu ada pandiri bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan ni salu silihon nanding gondok nasau libasa na malutus. Upasa tami masian nandilihon mi tu hami pelian nami tu ho. Saya jalo may gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pelianon patimbulon harajomu di tonga-tongan huriam dohok di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam muntada hami godang di sileon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandak mau lehate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido ditang yang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Saya pinarbadi amaguarmu. Saya Roma harajaomu. Saya saat walomon roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon ma tu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panisan nami. Di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran dito ni perbadia mah. Na mangaramoti hamu olat nion rodi saleleng ni leleng na. Oras madihita saluna dul mahita. Pinangido tudongan parhalado asa jonok kita sa marpoto do pengantin. Horas madita salutna. Hamu akan pinarsangapan amat taraja do inatta surpada. Perjulu mahawi maduk melate tua madupan di amat tadi bata perdengkan basai. Dia disiala holong dohot hading ganon rohana boy tamar hai pasos tu sadarion. Song-songoni diamu pangulan ihuria nami. Terlumuwi may diamang padita nami amang sifat pahan. Ima naposon itu hatta naung pasahaton perboga pasu-pasu perbogason anak do burun di huriai. Moliate madihamu amang padita nami disiala tiki do gugu nandi lehomuna di pada sadarion siasi marohani amat teribata say tabay mamu hasihaton tabay mamu gajang ni umur asaboy hamu patoruson ahan na ni sakap ni rohani di bata song-songoni ma di nau persangabi hami raja ni dongat tubuh song-songoni mahamu na hormati hami raja ni dongat kuta song-songoni mahamu na hormati raja ni paburuon song-songoni mahamu na hormati raja ni ale-ale terlumobi medihamu rajai hula-hula nami dohot rajai tulang nami dohonon nami mamang mulai gudang di siala haroromuna di tikon narohamu mangadopi di pesta pamasu-masun ni anak dok paruman namion asiasi marohana sekeluarga bahagia masugot anak dok paruman namion di jolo-jolo ni keluarga ta terlumubi may di jolo ni tuhatta pos itu turuhan nami amang do taminang di nakaluar hitan non siap bagas joron itu hanon asamar nang nilakka mahamu raudur mahita tu inganan pesta ujuk nang ni sediahon ni hasuhuton ima di gedung kopi banaran nung saltu senyan non amang las disima hita marsipanganon mangan idalas do minum air situtio uhut pasahaton adat nagok tulah hulatta do majalo adat naubar nasida bolo tungadong di tonga-tonga tahun nasosaha do pe gokko do jojo ni hasuhuton lasata komma amang na menggoko kamuna asorita mahita tuinganan ng sidaw ni hasuhutan. Butima mardongan mulyate pinasa matu ita suli. Horas ma ita suli. Horas. Shalom. Hiran orang karas miko nate. Shalom. Semang aja tong. Songon na gembira ini adalah berkat dari Tuhan ya. Pernikahan itu adalah sebagai berkat dari Tuhan. Jadi mohon kita bergembira. Jangan tegang. Biarlah orang itu berfoto-foto. Ya. Jadi parjolo sahali totong do hitam adok molate to mata di bata. Diala asi holong ni rohana na totong mangaramoti sa satu pertikyanon. Tiur ni ari di pasado tihita.
satu tikion las ni roha. 5 di pemberkatan nikah boru ni songoni nang anak ni Huria ni gereja na di Ambarawon. Uduk ni parjolo sahali dotong pasatokku mau liate tu pangula ni Huria amang pendeta paralado song leader songoni nang turuas gereja HKBP Ambarawa. Alana di pakubasong muna takas do di boto kami jala di berek kami uli jala sikop mangido mangelek kami tu amat tari bata anggiat tuhat tari bata nama palason itu hamuna di pakubasong muna di gereja HKBP Ambarawon anggiat tu hari naneng ro boy jala denggam makubasi yak kaulau di gereja HKBP Ambarawon. Uduk ni muse dihita saluhna odoran ni hula-hula nami tulang. Dung bolas habis sita siag gerejaon. Asa totong rapyak riap pita. Tugadung naung disiapon ni para anak Imam Marga Sinaga. Asamarnyang nilaka mahita manguduti saluk nak kaulaon nahobar dia ada ni halak kita. Anggia matutu amat tadi batama masu-masu diramoti akalak kadoh ulaut tadi bagas sadarion. Moliate mahupasa rohanami Tuhan Yesus memberkati. Moliate. Siroka